Tanya pengen tanya tu di waktu ni dulu tu pun ada tahu di kota Sau mana pun tahu sekarang tak jadi di sana mana pun tak ada tahu saja aku itu je buat sekarang mana baru pas macam mana ya le aku je buat tu dia angkanya supaya hari ni tu jadi tak jadi ya Hello, Babsong. Bahai tongbai. Wansugu jotono kaham no tongbane nai. Babsong tabuk Tripura wo kaisa belai trending choli tongo. Tamu hingke kai. Sung semano titi edisi ni bukatui kaisa su khuluk jakmani abo hingke Tripura idol. Je khorang kaham rokno o su ni bisingtui sai nahar jakmani abo choli hoi tongo. Phiaba idani kaisa mia niten sikang na. Kaisa video nuka je koroksa juak effect tanggoi live show choli tongmani jaga tanggoi botango disturb khlai tongmani aro asujak tongo chini borong bonang apon song borong bonang lemon song tebo legendary singer kok borokni kesam josro o show choli tongmani jaga wo juak effect tanggoi bo disturb khlai tongka abo sabo ke chung pola sabo no burimai angoi o busuk busle na kaboi tongmani busung nukha Hingga jorani news aro bosung bono nukha bo aro ni anchor bo khlaika bo ekbar nukha bono kokma thungka na ta nungje sapan khlai tong de opo ni live ni matter piaba kaisa su Tripura idol obo kono su Tripura sarok ni bagoi sanani thanga hingga belai ke kotor su obo jeta chung abono support khlai talang nei na Omahai jaga tanggoi bojua kefek tanggoi haboi nani abo busu joratu uji dungkana. Ang obo no wansugu aro je tongne bororo kaham mangosi ang tomo o bisingo tongfangke bono thabrato rikamu ang bono ang salo athu kure nuri rikamu haije musu busu leno. Ari Tripura sangoi dasu sang nang ya ha Tripura sablei Tripura sane hamkrai ni bagoi khlai tongo je Tripura idol aro singer select khaina har oina rongnai rangkisa misa mannai bor rosap mane chance mannai jorab mannai concert khlainani chance mannai obini bai thangbo bachi thangmano haisi jibono o bo bisor dinani bago borno selected ba select khayo o sone bisingtui aro nung thangbo bahai khlaiati khalai maka na Tripura sarok je jaga program khayo ke ang gobang ma jaga nai nayo o je jaga Tripura sarok je kun ekta program khaibo jua ke fer bhai bhaiya mase hese so o superstar orchestra marok bo chungnugo o je rosamna borok stage kawe rosap tongnai ogloti jua ke fer phan thangai kana bhai mai rosamna na thang disturb khai tongmani Apa ya apa serius tu jawab kepek tanggal bail lang ya, ekdom istri cakap kawai, mahai rock, Tripura sa rock, gak mahai angkini rock mah hijau hiji, kubang mah jaga mahai nugu, bono ang emon je, joli kha saila kure hiji, bobo bobai tangni to ijot manson man tangga tu, sung Tripura sa ni bagai bo message samyang bo hiji mo, mahai musuk busuli borok ni bagai. Are bui yesi sunai na gadi Tripura idol kita ise dekho mod khaya disturb korta se khana ya itani hoise Tripura idol itani ki suita susola kalin mod khaya ai ki hoy bui salai nai bile buitam satong nai haise ngibina su jora knowledge kore da musu busuleni aro jodi chini dofano karo alka dofaro klaimani jatingke rules ta mone hin borkha kaham kan mani choli bo haise sungtini 10 ni kokna ang sawano 10 je sanofano kaisa ni kok bai choli wo rules ta no borok saimon kaham kai sung jodi u rules jeta rijak mane u rules no subai kai kai obosini dofane baga effect nai hamyang nai muni jak nai boiba hamya sajak nai omo kaisa borong ni thani 1 sumung dong hinge chungti prasar kata 1 sumung koreba o osot tao wansung mukore ba bakai o musuka bo tao wansung mukore ba ha bono ba affair khlaya besi chawble jodi bono affair khlai ri khainka botabo lokabo thang khanai
jange pension kana ma tong khama haise tini tipra sango no arone boro rokbo bono kuno effort khlailia bono bote se sai tongko boro ne musung ma pai da boro pass khainai are nung sabo sanai aro ha musung busule nung sanai sabo aro kaisa borok ni bo bisot kaisa borok ni thinano disturb khaina thango no nono sabo roho aro news ni bisingo samani khana ho kisa video ni bisingo mongol da nono roho mani are nung mongol ni channel se samung tangoi dong khan nung mongol ni channel kangbai samung tangoi dong di o tipra idol khaimani abo nung news oti sadi video chang di nung video chang ya naina ni thango nai dong de asukoi potro babe pas pakhebele nung thango vip sito asukha tam khlai kha joak nung jak effect tam khlai dong kha disturb khlai dong kha tam obo ha tam obo salah rija khana tung phlari wai chung obo video cover khaliya ko kore maharono khaimani chap chaya teburi na tongmani ani ko teburi na tongmani are tiprasa hena asuk hamjago se borok tini chin borok se noi se efero khaliya bole chin borok no khatoro no bono phungcha phungre boya kar khana thapra akha busbu khamo salana tini angobono mongol koloi angbono bo sana musu hospitalo nungthangoi joak mungjak borokno jeta khlaimani dobo nung khlai paika tabu khungke jenini channel samung tangnai bokhorogo miski tuijak cherai tipra idol thango disturb khlai tongka abono ninu news channel nungnu abokha tang phaiya abono kha nungnu gyada abo bani nero samung tangnai boroksi nungbono borok di thanggoi tamo obokhai nungtlang thangmani rugi noi nunga su tight khe bono khai rom kha ha bono medical khaidi bono check up khaidi joa mungjak nge nung o borok no khai nung tamo rom ya nung obokha nu yedi ma boto nin channel samung tangnai se bono borom di bono sungdi are nung news nge nung jotono borabor nung ma khainai haise nung bono borom di obo sungti prasani bagai hamya message bole bono borom di tam borom ya sabono khai bono borom na nangnai haise bhab songo bono ta je kuno jesa parao jesa khlai phano program na har ka hinke o je resap na ro isto sa kawe resap tong pro joagara kefe thangya diba baksa shoot koktoi baksa borok si sinia kokse sare maya iste saka kawe kono kok tabo example mani ukulgo thang kobak tangoi nai tam sai tangoi nai bokisa style phunu tangoi style joak effect omhar mukhan ke kono khlaina nangya rong di saito tlang di kasumang bekrang subai jaga na berai ton te kusta khana nai kuno khlaina nangya te baksa tongna di chin borok ni bisingoro nugo bo yang resap tong hangka yang jaten te kok sanai khorang sitra chaya gan kasam nole obo singar hanya amharok baksa chiri khogo joak effect buskang thangai chini aro ang chin para sinukha chini singar parmitarian phayo borosap tongo yang joak effect tam kok sitra sawo are borosap man disturb tong haise aboro musangya chin borok ni bisingoro nugo mai haise kubuise norong nai di program rong khai nor khial khai nai di kok sitra bo sawo borosap tong narang no abo baheng khaba nung boro nainani no boro burung phayo nung resam khana di nai di thang di o suo bahai ta nung naina mo khai nung te praidol hapka nung nai kha chupchap potro babe thanga haise bole disturb khana nai amon kono yable ang jora mo no wan suguta jodi tripura bo tabuk to chief minister manik saha buni dofa jodi chini dofa bukung barane bisingo te prasane bisingo CM ungkhanke o CM botang tam khlaja khamba abono wasung nai ta saisung tong toi chete pra idol samai no chikonte program khlai tongo sukti chugya chu tite edisin bising toi aro se disturb khlai tongo CM ungkhanke te prasa tam khamsi se juang nongwe thama chirikho kamo oi mendra anom hari anom nungka no botol biar nongwe khana khitar kamo
baksa bin boundary ro sutui ka kamu nong ani parani nogana tu similai negate ani lama su similai negate nono tama khlai hairo hingsi dongki hungki rilai tonglai kamu nogo thangoi kon thik koroi ong phan mano mai chong nogo thangoi chiri kholai phan tong mano chwa ke phe sian ni nogo tipra saron gam hai angwan sung nai mani si do bo angwan sung nai mani si mai rong thamo na wan su tam ke taw sung কয়েকটা এমএলএ তে প্রাসানি বিসঙ্গ গোবাং এমএলএ দংলে ও এমএলএ রনে বিসঙ্গ সেনু খানালা কোন রেসপেক্ট সিরিলাইয়া যে খাবিতে সালাইও তামুলাইও মাহের তে প্রাসারন বিসঙ্গ এসা হি হে আমহাই চলো অবন লাসিনা নাঙ্গো হাইছে নুং নিনি তংমুং বাইসি নুং নিনি দফানো ডেভেলপ খাইমানা না হাইছে nini tomu umahai mangoi tong hangke do phakon din developing ya tini bono sibi saya jotono je umahai umnai boror no sanam jong nini tomu wasi nin do pha nono nasigo copy khai nono surungoi bopus ka gunani nung kaham phurung ka hangke nini do pha bo nini uklogo tong nai bo kaham surung nai nono nogoi bo kaham surung ka bin uklogo tong nai bono bo kaham phurung nai heje Soak arang nunggu baileng ya, kuno borok sini ya, musuh brand tu ye, kono tonggai, nuncari nonton furungai ba, borok nonton furungai ba, dofan nonton furungai ba. Tini tipra itu, recapan ebisin tu drugs awareness bongoi kamu, borok ni kaisa buka bota nai go, amu recapan musuh go, amu thangai audition dinai, amu surungai, aing facing borok ni kaisa tan, zaman cin Tripura ni simi suruh beda bermatangkan. Tipra India idol winner umkha obasin tipra sani bago kaisa history omo suija ka haise sorobe debor ma amai sano thangai tipra India idol thangai kanai win kha obasin borni proud haise pra notice ni proud tini tipra idol ni India idol ni sarigama paja sapana ungnai bele papalo jore tongkha hingke abo bahai mai khlaiba অসৈব সারাই রোগ যা সারাইছি সালা হিংগে আংতে বেশি কক সারা থাকলে আবার আপসন কক সাকাতে কক গবং মা হাইছে হাইনো কুড়ি টংনা মসং হাইনো সাই টংনা মসং ওমহাই রং খাঙ্গে আবনো থাইজিং সামা হাই পারা রগ মাহাই রগ যদি নরনি সিগাং গং খাঙ্গে তা খবই কক কুকতা সাদি সালো আথুকরে নুঙা জাতকে রেডি কোনো খ্লায় না গিয়া একবার ভাই বননুগতে যাতে কেউ সুরুং ইয়াংনানি বননুগই যাতে উ স্টেজ গানাও থাং কেউ চিরি খোক কক সিতরা সায়াংনানি আসুক খবর রেডি হকুল কাইথানা যা হকু আংলে লাসি জাখা বেলাইখা লাসি জাখা মনগা হইছে জংতে প্রাসানি বগা বেলাই লাসি মসিং জামা মেসেজ সামিয়া বুনি থানিও থাঙ্গু হইছে ও মুসু বুসলো রনি বাদাই বুনি থানিও মেসেজ সামিয়া থাঙ্গা বুই সালাইও হইছে Bukti mana ciri dofa no karena alga dofa rok salayu belai lah semua sejak haji. Oh Bangla channel kata tep si kok ban ogo sawo tep birat ke sawo borok. Ma to babe borok tep sana rong haji. Ni belai lah semua sejak sini bagai. Gabono tep si sana thangli abai option hambai norok paithak jura ani video nai tong mani bagai. Ani channel kata lungoi tong khai norok subscribe ni bisin tui norok ano chubai mano te norok ni kok share khana ni musugoi tong khai comment bisimte norok share khai mano te bell icon sindidi ang video upload khlai kai geno norok thani poila thangoi notification soganan hoy hambai malai nai next video